Through a conference on Saturday, 65 voters from 25 families have left the previous party and joined IPFT party. The newcomers were welcomed by the IPFT Central Committee President Prem Kumar Reang and other dignitaries. One-day conference was organized at the South Amarpur Division, Nutan Bazar, Malbasa Paharpur Community Hall. On that day, the Bru settlement member of 65 voters from 25 families left the Tipra Motha Party and joined the IPFT party. Those present include President and former Minister Prem Kumar Reang, MLA of Ompi Block BAC Chairman Sindhu Chandra Jamatia, Youth IPFT President Bikash Debbarma, Vice President and Korbuk Block BAC Vice Chairman Pranab Tripura, and ATISA State President Dubendu Jamatia, IWFT GS Kusumti Reang, and other dignitaries. Hambai joto chini media friend rokno. Tini Youth IPFT South Amarpur Division Committee bai tini panda jugaijak. Nini nai Paharpur ADC village ni Notun Bazar Malbasa BC ni under o. Tini jotono belai tongthok kha, karon chini party IPFT sara Tripura o no chini 29 ta, 32 ta division committee tongo, o jaga o tini jora o chwng South Amarpur division committee chwng khlai maya kho. Aroni bisingo tini chwng Youth IPFT ni kaisa division committee wngkha, o division committee bai no tini joto chesta ni bisingtwi tini kaham kaisa party IPFT ni bini ideology ba bini bhobishyot ba bini bortoman no twiwi no tini kaisa seminar khlai mankha. O seminar ni bisingtwi no tini teisa tini oro kaham tini joining wngkha. Tini 25 family o 65 voters, kubuni party, bibhinno party na tini Tripura o to kwbangma party tongo. Joto party ni bumung no ang khuliya, eba joto kubuni party ni joto aroni worker, supporter, leaders jotono tini 25 poribar o 65 voter. Tini Malbasa Notun Bazar ni je constituency ADC seat tongmani bisingni joto abo chini voters, aborok party IPFT joining. IPFT long live! Long live, long live! IPFT long live! Long live, long live! Bureau Report, Chini Khorang. Na siya bibhinno to, khe abdi rok o chwng point joto public rok bo ale bo RK party khemo le chwngno samung chaya, bodi bodi bai le chwng tongmaya hwnma o khe party rok.